Tha innealan smachd-làimhe anns na seòmraichean co-labhairt video as lugha a chaidh a chur a-steach air feadh lìonra Oilthigh na Gàidhealtachd agus nan Eilean, airson smachd a chumail air fuaim, video agus goireasan eile. Bu chòir na h-innealan uile a bhith air nuair a thèid thu a-steach do dh'aon de na seòmraichean co-labhairt video. Ma tha iad nan cadal, brùth putan air an inneal smachd-làimhe agus dùisgidh iad. Airson ceangal ri co-labhairt, brùth am putan uaine agus chì thu clò riùil air an sgàilean mòr. Thig liosta suas de na co-labhairtean a thachair bho chionn ghoirid. Cleachd an saighead clì agus an uair sin an saighead suas airson am bogsa teacs a ruigheachd agus taidhp a-steach geàrr-àireamh na co-labhairt. Brùth am putan uaine a-rithist. Thig teachdaireachd suas air an sgàilean airson teachd ag ràdh "Connecting", agus an uair sin chì thu na com-pàirtichean eile sa cho-labhairt, no do dhealbh fhèin mura bheil duine eile sa cho-labhairt aig an ìre seo. A' chiad rud a tha ri dhèanamh, 's e do dhealbh fhèin a chur ann am meadhan an sgàilein, le beàrn beag air gach taobh, agus iarr an camara a ghluasad leis na saigheadan agus na putain air an taobh cheart. Bu chòir coimhead gu bheil am micreofon air, feuch gum faigh sibh fàilte a chur air a chèile nuair a thig daoine eile a-staigh dhan a' cho-labhairt. Mar as trice bidh daoine ga fhàgail dheth gus am bi iad airson bruidhinn. 'S e an aon phutan a tha a' cur am micreofon air agus dheth. Chithear an staid anns a bheil e air an sgàilean. Gabhaidh am fuaim a-staigh àrdachadh agus ìsleachadh leis na putain air an taobh chlì den inneal-smachd. Tha putan Self-View ann airson do dhealbh fhèin fhaicinn air an sgàilean mòr no air an uinneag bheag. Gabhaidh sgàilean a' choimpiutair fhaicinn air an sgàilean mòr ma chleachdas tu am putan le dealbh do choimpiutair thuca. Ma tha an sgàilean mòr dubh an dèidh sin a dhèanamh, dèan cinnteach gu bheil an coimpiutar air agus bu chòir solas beag uaine a bhith air an aghaidh. Tha e comasach logadh a-steach gu do chunntas OGE mar as àbhaist. Nuair a dh'fhosglas tu My Computer, chì thu gu bheil gach draibh an sin, Drive H cho math, agus gabhaidh file de sheòrsa sam bith fhosgladh. Tha a' chuid as motha de chluicheadairean video air na coimpiutairean anns na seòmraichean VC. An seo, 's e file PowerPoint a tha com-pàirtichean a' faicinn, ach dh'fhaodadh iad a bhith a' coimhead air gach goireas air an eadar-lìon cuideachd. Ma tha thu airson DVD a shealltainn, cleachdaidh tu an drive a th' air a' choimpiutar. Air a' choimpiutar seo, tha dealbhag Play DVD, ach dh'fhaodadh tu My Computer fhosgladh, cliog dheis a dhèanamh air an DVD agus Play a thaghadh. Tha e cheart cho dòcha gun tòisicheadh an DVD air cluich leis fhèin co-dhiù, ach chithear an seo gu bheil e comasach gluasad tron chlàr-iùil leis an luch cuideachd. Nuair a tha thu ullamh leis a' choimpiutar, log dheth, ach cha leig air a leas a dhùnadh sìos. Cuimhnich air am putan laptop a bhrùthadh, air eagal 's gu bheil daoine eile ag iarraidh filean a shealltainn. Brùth air am putan dearg airson tighinn às co-labhairt, dà thuras.